Chwarae esgus, gwisgo lan fel clown. Mae siglo ar y siglen yn gallu ngwneud i'n chwil, ond mae llithro lawr y llithren yn well na dim i fi. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, hwre! Dydd Sadwrn, dydd Sul i chware drwy'r dydd cyn amser te. Sdim byd yn well na chwarae gyda'n ffrindiau drwy'r prynhawn. Lan a lawr yr haffau, dyna hwyl y cawn. Gwneud siapiau yn y tywod a chodi cestyll mawr. Cadw twrw fel mwncïod, gwneud mwy o sŵn na chawr. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, hwre! Dydd Sadwrn, dydd Sul i chware drwy'r dydd cyn amser te. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, hwre! Dydd Sadwrn, dydd Sul i chware drwy'r dydd cyn amser te. Cymharu, cymharu, mae'n hwyl fawr iawn cymharu. Bach a mawr, lan a lawr, swnllyd, swnllyd a distaw iawn. Mae pobl yn fach a phobl yn fawr, rhai'n mynd lan a rhai yn mynd lawr, rhai yn swnllyd, swnllyd iawn. Ac eraill yn ddistaw drwy'r prynhawn. Cymharu, Cymharu, mae'n hwyl fawr iawn cymharu. Bach a mawr, lan a lawr, swnllyd, swnllyd a distaw iawn. Mae hwn yn oer a hwn yn boeth, mae 'na ddewin dwl a dewin doeth. Mae rhai yn agos iawn i ni, a rhai mor bell mae'n rhaid i ni weiddi. Cymharu, cymharu, Mae'n hwyl fawr iawn cymharu Bach a mawr, lan a lawr Swnllyd, swnllyd a distaw iawn. Dewch i ddawnsio, curo dwylo, plygu coese, a chwifio breichie, o ie. Chwifio breichie, plygu coese, curo dwylo nawr, o ie. Hwre! Dwi'n dawnsio drwy y bore, a dawnsio na brynhawn. Dwi'n dawnsio tu fas a dawnsio tu fewn. Ho ho ho. Dwi'n dawnsio yn yr ysgol, dwi'n dawnsio yn y tŷ, dwi'n dawnsio 'da ffrindiau a dawnsio 'da ti. Dewch i ddawnsio. Curo dwylo, plygu coese, a chwifio breiche, o ie. Chwifio breiche, plygu coese, curo dwylo nawr, o ie. Hwre! Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Dewch i chwarae offerynnau, rhai mawr a rhai bach. Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Chwarae piano, piano, piano. Chwarae piano, piano, piano. Cerddoriaeth gyflym, cerddoriaeth araf. Cerddoriaeth gyflym, cerddoriaeth araf. Dyma beth yw joio, dyma beth yw joio, dyma beth yw joio chwarae piano. Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Dewch i chwarae offerynnau, rhai mawr a rhai bach. Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Chwarae'r drwm, drwm, Bwm, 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 chwarae drwm, drwm, bwm, bwm, bwm. Taro'n swnllyd, taro'n dawel. Taro'n swnllyd, taro'n dawel. Bwm, bwm, bwm ar y drwm, drwm, drwm. O, dwi'n hoffi chwarae bwm ar y drwm. Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Dewch i chwarae offerynnau, rhai mawr a rhai bach. Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Chwarae gitar, chwarae gitar, chwarae gitar. Chwarae gitar, chwarae gitar, chwarae gitar. Stymio nodau hapus, stymio nodau trist. Strymio nodau hapus, strymio nodau trist. Canwch gyda fi, canwch gyda fi, tra dwi'n chwarae fy ngitar i. Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Dewch i chwarae offerynnau, rhai mawr a rhai bach. Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Chwarae trwmped, trwmped, trwmped. Chwarae trwmped, trwmped, trwmped. Chwythu nodau hir, chwythu nodau byr. Chwythu nodau hir, chwythu nodau byr. Sefyll ar y llwyfan, sefyll ar y llwyfan, a chwarae trwmped arian. Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Dewch i chwarae offerynnau, rhai mawr a rhai bach. Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Yn yr ysgol, ysgol, dere gyda fi i weithio a chwarae o naw tan dri. Yn yr ysgol, ysgol, darllen a rhifo nawn i naw. Mae pawb yn y dosbarth yn ffrindiau mawr. Mae Siwan yn arlunio ac Iwan yn coginio. Mae Ffion yn sgrifennu a Gwion sydd yn canu. Rydyn ni yn gweithio'n galed iawn trwy y bore a'r prynhawn. Mae'n amser chwarae nawr, hwrê, cawn neidio a bloeddio dros y lle yn yr ysgol, ysgol, dere gyda fi i weithio a chwarae o naw tan dri. Yn yr ysgol, ysgol, darllen a rhifo nawn i naw. Mae pawb yn y dosbarth yn ffrindiau mawr. Mae'n amser cinio, tyrd i'r cae i redeg a chwarae pêl. O beth sydd yn dy becyn bwyd afal a brechdan mêl. Ffarwelio wnawn ar ddiwedd dydd a chael dweud hwyl fawr nawr i bob un. Diolch Mr Jones am fy nysgu i, wela i chi bore Llun. Yn yr ysgol, ysgol, dere gyda fi i weithio a chwarae o naw tan dri. Yn yr ysgol, ysgol, darllen a rhifo nawn i naw. Mae pawb yn y dosbarth yn ffrindiau mawr. Yn yr ysgol, ysgol, dere gyda fi Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, hwre! Dydd Sadwrn, dydd Sul i chwarae drwy'r dydd cyn amser te. Dwi'n hoffi rhedeg rasys yn gyflym, gyflym iawn. Dwl i chwarae esgus, gwisgo lan fel clown. Mae siglo ar y siglen yn gallu ngwneud i'n chwil, ond mae llithro lawr y llithren yn well na dim i fi. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, hwre! Dydd Sadwrn, dydd Sul i chware drwy'r dydd cyn amser te. Sdim byd yn well na chwarae gyda'n ffrindiau drwy'r prynhawn. Lan a lawr yr haffau, dyna hwyl y cawn. Gwneud siapiau yn y tywod a chodi cestyll mawr. Cadw twrw fel mwncïod, gwneud mwy o sŵn na chawr. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, hwre! Dydd Sadwrn, dydd Sul i chwarae drwy'r dydd cyn amser te. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, hwre! Dydd Sadwrn, dydd Sul i chwarae drwy'r dydd cyn amser te. Dewch i ddawnsio, curo dwylo, plygu coese, a chwifio breichiau, o oh ie. Chwifio breichiau, plygu coese, curo dwylo nawr, o oh ie. Hwrê! Dwi'n dawnsio drwy y bore, a dawnsio na brynhawn. Dwi'n dawnsio tu fas a dawnsio tu fewn. Ho ho ho. Dwi'n dawnsio yn yr ysgol, dwi'n dawnsio yn y tŷ, dwi'n dawnsio 'da ffrindiau a dawnsio 'da ti. Dewch i ddawnsio, curo dwylo, plygu coese, a chwifio breichiau, o ie. Chwifio breichiau, plygu coese, curo dwylo nawr, o ie. Hwrê! Helo! Shwmae! Helo, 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 o Orsaf Heddlu Cwm Tawel. Drosodd. O, oh, helo, Constable James, a chroeso i Helo Shwmae. O, oh, helo, diolch. Drosodd. Wow, Constable James, sy'n eisiau chi ddefnyddio hwnna heddi, achos ni'n gallu clywed chi trwy'r cyfrifiadur. O, ie, ie, o'n i'n gwybod. Ia, ia, ia. Wel, croeso hefyd i bawb sy'n gwylio unai adra neu yn yr ysgol heddiw, a gobeithio bod chi gyd di mwynhau y gwyliau wsos dwytha, de. O, helo, mami! Helo, Plismon Pres! O, helo, super! O, nawr te, Constable James, wnaethoch chi sôn am Blismon Pres yn fyna, yn do? Oeddech chi wedi bod yn brysur iawn dros yr wythnos diwetha yma yng ngorsaf Heddlu Cwm Tawel? Ho, ho, brysur! O, ydyn! Dwi a Plismon Pres wedi bod yn chwarae cuddio, chwarae gyda'r walkie-talkies, peidiwch dweud wrth y super, ni hefyd wedi bod yn tacluso a chwarae gyda ceir, ni no, ni no, ni. O, wel, mae'n swnio fel bod chi wedi bod yn brysur iawn, Constable James. Eh? Yndi. A beth am i chi gyd adael ni wybod beth chi wedi bod yn neud dros yr wythnos diwethaf yma. Falle bod chi wedi bod yn brysur hefyd yn yr ysgol neu gytre. Ia, os da chi eisiau dweud helo wrth rhywun, dymuno penblwydd hapus, neu ofyn cwestiwn i Constable James eich e-bostiwch ni i q at s4c.cymru neu gadwch sylw wrth y fideo yma. Neu, just moyn neud shout out! Constable James! Allwch chi ofan yna i fyna? Sorry. Oh, ie, yeah, wel, mae'n iawn, mae'n iawn. Achos ar y rhaglen heddi, Fyddwn ni yn chwarae gwir neu gwirion gyda Constable James. Nawr, fydd hwnna yn ddiddorol, dwi'n siŵr. Diddorol dros ben, Elin. Mi fydd gennon ni hefyd her yr wsos, can arall o beiriant pop plwmp y newyddion diweddara ar Lolfa Lynia. O, dwi wedi gwneud llun. Cofen fan hyn, drwch. O! O, ei, da iawn. Blodyn, ei, lliwgar dros ben. Be? Na, lollipop yw e. O, ie, ie, wrth gwrs, lollipop. Ie, na beth o'n i'n meddwl gweud, dim, dim blodyn. Da fe mas yn anghywir, ie. Reit, reit, reit. Mae'n amser am gan, mae'n amser am gan. Pawb ar ei traed? Reit, barod i ganu? Do, re, mi, fa, sol, la, ti. Helo, helo, siwr i chi gyd, mae'n amser codi llaw ar draws y byd. Siwmai, siwmai, siwmai mynd, mae'n amser deud helo wrth bob un ffrind. Yn y bore dweud helo wrth y dyn sy'n dod â'r llath. Yn y pnawn cawn ddweud helo wrth y ci ac wrth y gath. Gyda'r nos dweud siwmai wrth nain neu tad ci. Yn yr ysgol cawn dweud haia wrth ein ffrindiau lu. Helo, helo, siwr i chi gyd, mae'n amser codi llaw ar draws y byd. Siwmai, siwmai, siwmai mynd, mae'n amser deud helo wrth bob un ffrind. Helo, helo, siwr i chi gyd, mae'n amser codi llaw ar draws y byd. Siwmai, siwmai, siwmai mynd, mae'n amser deud helo wrth bob un ffrind. Helo, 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 sut i chi? Mae'n amser dod i llaw ar draws y byd. Ah, ei, canu gwych fyna, Constable James. O, diolch yn fawr. Dwi a Plismon Pres yn dwlu canu. Da iawn. Reit, mae yna negeseuon wedi yn cyrraedd ni. O, helo mami, helo Plismon Pres, helo super. Na, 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 na. Mae yna rei eraill di'n cyrraedd ni. Na ni ddarllen rei wan, iawn? Iawn? Ie, Reit, y gyntaf de. Hei, Elina Huw, Izzy dwi. Helo Izzy. A dwi'n gwylio yr holl ffordd o Awstralia. Dwi mor hapus achos dwi wedi cael ieir. Gobeithio gewch chi ddwrnod da. Mae wedi cael ieir a yr holl ffordd o Awstralia. Ei, dyna rwla Swn i yn hoffi mynd, sti. Awstralia, wff, ia. Oh, gwlad anhygoel, mae werth i fynd na, Huw. A mae dy fi neges yn fan hyn nawr. Reit, gredwch chi fyth beth sydd wedi bod mlaen gyda dosbarth derbyn ysgol Croes Goch, reit? Maen nhw wedi bod yn edrych ar fywyd broga. A dyma nhw fan hyn wedi casglu llwyth o benbyliad a darllen stori Billy'r Broga. O, stori dda. O, da iawn. Iawn te, helo mawr i griw Ysgol Abererch sydd wedi bod yn brysur iawn yn symud compost i'r gwlâu plannu ac yn paratoi i blannu tatws. O, wel, ei, rhowch wybod os gwch chi datws, de, i fi gan ei sglodion. Wff, hoffi sglodion, sti. Na fi. Nesa, de, dosbarth Mynydd Grug Ysgol Waen Fowr di hein y fan hyn. Maen nhw wedi bod yn dysgu yn yr awyr agorad i weld Pa gynefin mae pryfid lludw yn ei ddewis? Wel, mae hwnna yn edrach fel hwyl, dydy? Odi, a rhagor o hwyl nawr, achos mae gyda fi joc i ni gyd. Joc oh. gan Ellen Rose, a mae hi wedi cystadlu yng nghystadleuaeth yr Awr Fawr. Cloc, cloc, pwy sy'n na? Tudur. Tudur pwy? Tudur dwi'n gweld! Diolch yn fawr iawn i ti, Elen, a dy frawd Tomos yn fyna am y joc. A byddwn ni'n cyhoeddi'r enillwyr ar Helo Siwmai ac ar yr awr fawr dydd Gwener nesa. Ia, wir. A chofiwch de, os da chi eisiau anfon negas draw aton ni, neu os oes gennych chi gwestiwn i Constable James, rhowch nhw wrth y fideo fan hyn, neu e-bostiwch q at s4c.cymru. Reit, Constable James, mae'n amser rwan i ni chwarae y gêm ora yn y byd i gyd. O! Pasio'r parsel! Na, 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 na. Na? O, na, gen i. Snap! Na, fi ddim snap. Gwir neu gwirion? Wir neu gwirion? Nawr te, odych chi wedi chwarae gwir neu gwirion o'r blaen, Constable James? Wrth gwrs bod bo fi heb. Na, oh. ni llawer i brysur yma yng ngorsaf heddlu Cwm Tawel. Peidiwch dweud wrth y super, ond mae Plismon Pris a fi yn gwylio chi trwy'r amser ar YouTube Cube. Ei, na ni'n deud dim byd. Wel, Eli, i atgoffa pawb de, mi fydd Constable James wan yn rhoi ffaith i fi ac Elin. Wedyn mae rhaid i ni a chi i gyd adra, a'ch athrawon chi, a'r teulu, os da chi'n gwylio yn y tŷ, ddyfalu os di o'n wir neu yn wirion. Ie, yeah, ac os ydych chi'n meddwl bod y ffaith yn wir, gewch chi weiddi gwir neu dal arwydd fel hyn lan. Neu os ydych chi'n meddwl bod y ffaith yn wirion, allwch chi weiddi gwirion! A troi'r arwydd a dal gwirion lan fel hyn. Gwir! Gwirion! Oh, sorry. Reit, be ydy'r ffaith cynta? Iawn te, ydych chi'n barod? Dan. Yng ngwlad Peru, mae'n lwc dda i wisgo pants melyn ar ddiwrnod cynta'r flwyddyn. Beth? Ddiwrnod cynta'r flwyddyn, mae'n lwc dda i wisgo pants melyn yn Peru. Na be maen nhw'n ei ddweud. Lle mae Peru, lle? Wel, dwi'n credu, os drwy'ch i'r chwith nesa i'r cloc yma Chynlleth, wedyn yeah. troi i'r dde wrth y goleuadau, mae e o gwmpas yn fanna'n rhywle. Oh. Nagi, dim fyna, Constable James. Mae Peru yn wlad yng Ngogledd America. Oh. O, ydy, sori, nes i gymysgu am eiliad. Do, wir. Wel, look, dwi'n mynd i ddeud gwir, achos, wel, mae melyn yn lliw hapus, dydy, i ddathlu'r flwyddyn newydd, felly gwir. O, iawn, ti'n mynd i weud gwir, a beth ych chi gyd yn feddwl? Neb i weld yn siŵr iawn ma. Reit, dwi'n mynd i fod yn wahanol i ti de, a dwi'n mynd i ddweud gwirion. Felly, yeah. Huw yn dweud gwir, yeah. Elin yn dweud gwirion, diddorol. Ond pa un fydd yn iawn? Wel, beth yw'r ateb? O, oh, oh, ie, yeah. Wel, mae'n wir! Ah! Oh, da iawn, Huw. Ac i bwy bynnag arall gath hwnna'n gywir. Ydy, chi'n gwybod, yn Peru, mae'r lliw melyn yn liw. Ti'n dod â lwc, medden nhw. O, ond pwy bynnag yw nhw hefyd, dwi'n siŵr. Ie, pwy a wir de. Reit, be di'r ffaith nesaf, Constable James? Iawn te, dyma'r ffaith nesaf. Mae hi yn erbyn y gyfraith i wisgo pyjamas lliw gwyrdd tu allan yn Ffrainc. O, reit. Felly, chi ddim yn gallu gwisgo pyjamas gwyrdd tu fas yn Ffrainc? Wff, na, neu fydd Constable James a Plismon Price ar eich ola chi. Wi, wi. Oh. Dim pyjamas gwyrdd o na, no. O na, na, wi, wi, wi. No. Reit. No, wi. Dewch i ni weld. No. Beth ych chi gyd yn meddwl? Wi? No. Dwi'm yn siŵr. Ti'n gwybod beth? Fi'n mynd i weud gwir, achos os ydyn ni'n gwisgo pants melyn yn Peru ar dechrau'r flwyddyn, wel, falle bod nhw'n gwisgo pyjamas gwyrdd yn Ffrainc. Ie, yeah, wel, ella. Ond na i ddeud gwir hefyd, iawn. Be ydy'r ateb? Constable James! Constable James! Oi! Oh, oh. Gwir neu gwirion? Sori, o'n i'n bell i ffwrdd, o'n i yn dyfalu mod i'n hedfan awyren i Ffrainc. Wel, mae'r ffaith yn wirion! Oh, da iawn i chi os gaethoch chi hwnna'n gywir. Nawr, sim syniad 'da fi ragor. Mae popeth fi'n meddwl sydd yn wir yn wirion, a popeth fi'n meddwl sy'n wirion, mae'n wir! Reit, be di'r ffaith ola ta? Wel, y ffaith ola yw, yn y Swistir, mae hi'n erbyn y gyfraith i gadw dim ond un mochyn cwta. Rhaid i chi gael mwy nag un os ych chi moyn cadw moch cwta. Be? Da chi'n methu cael un mochyn cwta? Mae rhaid chi gael o leia dau. Cywir. Reit, fi'n mynd i fynd amdani tro 'ma, a fi'n mynd i weud gwir. Wff, reit, wel, be yda chi i gyd yn meddwl? Reit, helpwch fi, gweiddwch arno fi, gwir neu gwirion? Ww. O, nes i gweld rhywun yn dweud gwirion yn fan'na, dwi'n meddwl. Reit, na i fynd gwirion ta. Chi'n barod am yr ateb? Reit. Mae e'n wir! Ond um, pam? Pam bod rhaid cael o leia dau mochyn cwta yn y Swistir? Wel, achos maen nhw'n anifeiliaid sy'n hoffi cwmni, a felly allan nhw fod yn unig, ch'mo'. O, wel, mae hwnna'n reswm da iawn. A diolch yn fawr, Constable James, am y ffeithiau difyr na. Difyr dros ben. Reit, mae hi'n amser am gan wan can o Beiriant Pop Plwb. Peiriant Pop Plwb! O, ac wythnos yma mae Plwmp yn mynd i chwarae can yn arbennig i ddosbarth 2 Ysgol Bro Eirwg Caerdydd. A chi'n gwybod be? Maen nhw wedi creu fideo arbennig iawn i Cyw. Do, wir. Ei, mae'r fideo yma de wedi rhoi gwên ar yng ngwynebau ni. A da ni'n falch iawn o allu rhannu y fideo efo chi wan. Felly, dyma Pan Fyddai'n Fawr. Pan fyddai fawr, fe hoffwn fod yn nyrs neu falle'n feddyg, a gwneud i bobl deimlo'n well yr oll llond llwy de o ffisig. Fe allwn yrru injan dân neu chwarae mewn cerddorfa, neu bod yn ganwr roc a rôl, neu denor mewn tŷ opera. Pan fyddai'n fawr, fe hoffwn fod mewn cegin yn coginio sbagetti hir neu bwdin reis neu wyau wedi ffrio. Fe hoffwn fod yn gapten llong yn hwylio i Awstralia gan alw heibio Tsieina bell cyn i mi gyrraedd adra. Pan fyddai'n fawr, fe fydda i yn athro neu yn blismon, neu'n mynd ar frys o dŷ i dŷ yn cario bag y postmon. A phwy a ŵyr na fydda i ryw ddydd yn chwarae rygbi mewn sanau hir a chrys mawr coch yn sgorio cais dros Gymru. Pan fyddai'n fawr, fe hoffwn fod yn glown mewn trowsus lliwgar, pêl-droediwr neu arlunydd gwych yn peintio llun o deigar, efallai'n gweithio yn y dre mewn siop sy'n gwerthu dillad, neu'n gwibio fri tu hwnt i'r sêr mewn roced lan i'r lleuad. Neu'n gwibio fri tu hwnt i'r sêr mewn roced lan i'r lleuad. O, waw, oedd hwnna'n wych. Pan fyddai fawr, Hei, mae'n gwybod beth dwi am fod. Pan fydda i'n fawr, peilot! Ie, ond da, da chi'n... Um, no, dim ots, dim ots, dim ots. Na, dim ots, dim ots. Ond fideo gwych yn fyna gan Ysgol Bro Eirwg. Anhygoel, da iawn chi, a diolch am anfon y fideo yna mewn ato ni. A chofiwch, os ydych chi eisiau i Plwmp i chwarae'ch hoff gan chi o'i beiriant, wel, cysylltwch gyda ni. Allwch chi weithio ni beth yw'ch hoff gan chi, neu creu fideo o'ch hoff gan fel nath Ysgol Bro Eirwg yn fyna. Ie, yeah, a sôn am gysylltu de, ac anfon fideos, wel, mae yna lwyth o'n chi wedi bod yn anfon clipiau ohonych chi'n cael tro ar her yr wythnos. O, oh, beth oedd yr her? Dwi a Plismon Pres yn cael her yn aml. Pwy sy'n gallu taflu darn o bapur i mewn i'r bin ailgylchu? Oh, mae shot eitha da 'da fi. Wel, yr her wythnos yma oedd i weld sawl het o'ch chi'n gallu rhoi ar eich pen, ar unrhyw het, lle fe bod yn het neu'n gap, falle cap stabal, het pêl fas, unrhyw beth. Helmet? Ie, helmet, da iawn. Gymaint ac o'ch chi'n gallu rhoi ar eich pen cyn bod nhw'n cwmpo, neu nes bod chi'n rhedeg mas o hetiau. Hei, hei, diolch i fi gael tro. Mae ma ambell i het fan hyn yn y swyddfa. O, o, na ni te. Barod? Ie. Bant y ti. Un. O, dau. Da iawn! Da iawn. Wel, dewch i ni weld sut hwyl gafodd rei ohonych chi. O, o, o. Her y wythnos. 3, 2, 1. I ffwrdd â ni! Wel, dyna be oedd lot o hetiau. Da iawn chi gyd, nath pawb yn wych, chwarae teg. Do, o'ch chi gyd yn wych. A, Constable James, nawr te, gewch chi ddewis pwy chi'n meddwl gath yr hwyl orau arni wythnos 'ma. Fi? O, hmm. diolch. Wel, dwi'n meddwl taw Constable James gafodd yr hwyl orau arni wythnos yma. Ah. Ie, yeah. chi ffili dewis eich hunan. Mae eisiau chi ddewis un o'r plant yn y fideo yna. O, no, whoops, dwi'n gweld, sori. Iawn, enillydd het yr wythnos, nage, her yr wythnos yw Joshua! Hey! Oh! Wel, llongyfarchiadau mawr iawn i chdi, Joshua. Rwan, os fysa chi, de, neu'ch dosbarth yn licio gael tro ar yn heriau ni, wel, ewch draw i'r wefan i weld be ydy'r heriau dros yr wythnosau nesaf. S4C.Cymru blaen slaes Q. Ne, cofiwch hefyd, allwch chi gysylltu gyda ni i osod her i Huw a fi. Mm. O, mae 'da fi her i chi. Cwlwm tafod. Ydych chi'n barod? Iawn. Pobodd plismon preis 5 pei pwmpen. O, reit. Um, pobodd plismon preis 5 pei pwmpen? Yeah. O, oh, da iawn, Huw. Reit, yeah. fi nawr, um, pobodd plismon preis 5 pei pwmpen. Gwell na fi. Mae eisiau bach o ymarfer arnoch chi, dwi'n credu. Sa i'n gwybod pam bod i wedi podi, pobi 5 pei pwmpen chwaith, achos brechdanau caws a jamp. Jamp? Brechdanau caws a jam mae'n cael fel arfer. Dwi ddim yn gwybod beth yw jam. Tafod go iawn y fanna, he? Hei, reit, mae yna fwy o negeseuon wedi'n cyrraedd ni fan hyn. Yn gyntaf, de, Criw Ysgol Abersoch sydd yma. Maen nhw wedi bod yn brysur yn plannu hefyd. Plannu Cennin Pedr a Briallu yn ogystal â ffa. A rwan, mae'r enw Aros yn amyneddgar i'r ffa yma dyfu, does? Wel, pob lwc a gobeithio gowch chi ffa. Ie, yeah, gobeithio. A mae 'da fi benblwydd hapus fan hyn. Penblwydd hapus i'r modryb Mirain oddi wrth Gethin ac Ifan o Nantgaredig. O, penblwydd hapus! A penblwydd hapus! Helo i fy nghefnder Aled yn Aberystwyth. Methu aros i weld ti yng ngardd mam-gu wythnos nesaf. A mae'r neges yna oddi wrth Olwen yn Llandeilo. O, gwych! Um, nesa, mae da ni gwestiwn i chi, Constable James. Oddi wrth Lewis. O, na, um, o ddosbarth Mrs Thomas mae Lewis yn oh, Ysgol Beca yng Nghymderwen. Helo, beth yw dy hoff gan ti? O, beth yw fy hoff gân? Wel, dwi a Plismon Preis wrth ein bodde yn canu. Ond mae'n anodd dewis hoff gân, ond um, wythnos ma, mi welais Jack yn do, yn eistedd ar ben eto, het wen ar ben a dwy goes bren, ho, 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 ho. Sa'n gwybod pwy yw Ben na Jack chwaith. O ie, ie, ond Jack Do yw e, dim Jack yn Do. A wedyn, yeah. ar ben to yw e, dim ben eto. Na fwy na ti. Na ci, tad! Na ci! Be bynnag, be bynnag. Lwch, sôn am Constable James a Plismon Price yn canu, de, wel, drychwch ar hwn. Ry'n ni'n hoffus, ry'n ni'n daclus, a bob tro'n hapus i'ch gwasanaethu chi. Yw plismon Preis a dwi'n rili neis. Ond Constable James yw'r brains. Ie, ni yw'r heddlu. Ni no, ni no, ni no, I ni yma i chi. Ni no, ni no, ni no, Ry'n ni'n dipyn o ddau. Ni no, ni no, ni no, A ni wir yn mwynhau. Ni no, ni no, ni no, Ie, ni yw'r heddlu. Ry'n ni yma i chi. Dim gorsaf ni byth ar gau. Ie, ni yw'r heddlu. Ni no, ni no, ni no, I ni yma i chi. Ni no, ni no, ni no, Ry'n ni'n dipyn o ddau. Ni no, ni no, ni no, A ni wir yn mwynhau. Ni no, ni no, ni no, Ie, ni yw'r heddlu. Ry'n ni yma i chi. Dim gorsaf ni byth ar gau. Oh, ei, canu gwych yn fyna, Constable James. Ac os ydych chi eisiau gweld rhagor o ddwlu criw Cacamonci, wel, allwch chi wylio ar Cyw bob dydd Llun, neu allwch chi wylio unrhyw bryd ych chi eisiau wrth gwrs draw ar CyWtiwb ar ein gwefan ni. Ia, wir. Reit, mae hi'n amser rwan i ni fynd draw i'r lolfa lyniau. A mae criw ysgol y pabi, ysgol Garth Olwg, de, di bod yn brysur iawn yn dysgu am bob math o bethau am anifeiliad y jwngl. Waw, oedd pob math o anifeiliaid yn fyna, ynddo fe? Mm -hmm. Oedd nadrodd, zebraod, teigrod, jiraffod. Oh, wych. Nhw ddim yn edrych yn od i fi. Beth? Wel, ti wedodd. Zebra, od. Giraffe, od. Teigr, od. Na, gen, a beth yw mwy nag un zebra? Zebraod a teigr, teigrod a giraff, giraffod. Oh, od. Be bynnag. Diolch yn fawr iawn i Ysgol Garth Olwg am anfon y lluniau jwngl na draw ato ni. Ac os fysa chi'n hoffi gweld eich gwaith chi yn y lolfa luniau, wel, cysylltwch efo ni. Ie, wir, cysylltwch â ni. Ond nawr, mae'n amser am y newyddion. O, mae plant blwyddyn 2 ysgol Iolo Morgannwg y Bont-faen wedi bod yn brysur yn ymchwilio ac yn dysgu am eu pentrefi ym Mro Morgannwg gan rannu eu darganfyddiadau. Nawr te, mae gyda ni glip exclusive nesa o rai o ddarganfyddiadau Leisa Gwen. Mae llawer o bethau gyda ni yn y pentref. Dewch gyda fi i ddysgu mwy. Dyma ein neuadd pentref, adeiladwyd yn 1987 ac yn 2018 ceson estyniad enfawr! Mae côr meibion y Machlis yn ymarfer yma hefyd. Ffaith arall i chi. Mae'r cyn chwaraewr rygbi Cymru enwog JPR yn canu gyda'r côr. A dyma'r cae chwarae! Diolch yn fawr iawn i chdi, Leisa. Ac mae Ysgol Gynradd Llanrug wedi cynnal diwrnod o hwyl. Diwrnod i ymlacio a chyd chwarae ac wrth gwrs cael hwyl. Buon nhw'n chwarae yn y tywod, fel ydych chi'n gweld, a drychwch, maen nhw wedi bod yn creu swigod hefyd, fel da ni'n gweld yn fan hyn. Hac, hyd yn oed, yn taro sosbenni, ho ho! A, bydden ni'n joio mynd i ysgol Llanrug. O, shh, de! Ni'n ganol y newyddion, Cwnstabl James! Ac yn ola, mae Ysgol Pen y Groes Caerdydd wedi bod yn gwneud taith gerdded rithiol. Y bwriad oedd cerdded y pellter o Ysgol Pen y Groes Caerdydd i Ysgol Pen y Groes Llanelli ac yna i bentref Pen y Groes yn Nyffryn Nantlle ac yn ôl wedyn hefyd. Ond fe wnaethon nhw wneud yn well na hynna a cherdded dros 1,000 o filltiroedd. O, gwych iawn yn wir. O, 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 mae 'da fi newyddion pwysig iawn. Ar ôl wythnosau ac wythnosau o ymchwiliadau a chyfweliadau, ni'n gwybod mai PC Tomos wnaeth ddim rhoi'r llaeth yn ôl yn yr oergell yn ôl ym mis Ionawr. Dywedodd PC Tomos, Mae'n wir ddrwg gen i. Na i ddim e eto. Anhygoel. A dyna ni, y newyddion. A dyna ni, o, mae bron yn amser i ni gyd i ddweud ta-ta. O, ta-ta, mami! Ta-ta, Plismon Pres! Ta-ta, super! Diolch yn fawr iawn i bawb sydd wedi anfon fideos a lluniau a chyfarchion aton ni heddiw. Ac os da chi eisiau cysylltu de, neu eisiau cymryd rhan yn Helo Shwmae, e-bostiwch ni i cyw at s4c.cymru. Ie, yeah, a diolch yn fawr iawn i chi, Cwnstabl James, am ymuno gyda ni heddi. O, dim problem. Mae i gyd yn rhan o'r gwasanaeth. Em, ond, chi'n gwybod be? Lwcus bod i wedi bod yn dawel yma heddiw yng ngorsaf heddlu Cwm Tawel. O, mm. wel, ie, da chi'n yeah. swnio'n ofnadwy o brysur yna Constable James fel arfer, de, mae rai fi ddeud. Ydych wir. Ond fydd Huw a fi nôl wrth gwrs wythnos nesaf am 2 gloch ar Facebook Cyw, YouTube Cyw ac ar wefan Cyw. Ac yn cadw cwmni i ni wythnos nesaf fydd neb llai na Radley Miggins o pentre Llanargollen. Felly, os oes gennych chi gwestiwn i Radley, de, cysylltwch efo ni. O, o, mae cwestiwn 'da fi. Dwi eisiau gwybod, sawl gêr sydd gan Elsie? Elsie? Ie, yeah. Beic Radley. O, oh, Elsie. O, oh, ie, yeah, wrth gwrs. E, Wel, newn ni ofyn iddo fe wythnos nesaf, iawn, Cwnstabl James? Ond yeah. nawr, dim ond un peth sydd ar ôl i wneud. Pawb ar eich trad? Yehey! Dyn ni'n mynd! Dewch blant Cymru! Dewch blant Cymru, dewch i ganu. Mae'n amser dawnsio, mae'n amser gwenu. Mae'n amser dawnsio, mae'n amser gwenu. Dewch blant Cymru. Da ni'n canu yng Nghaernarfon, da ni'n canu yng Nghaerdydd, da ni'n dawnsio yn Sir Benfro, drwy'r nos a drwy'r dydd. Yn Machynlleth da ni'n canu, yn Rhuthun da ni'n gwenu, rhaid dawnsio yng Nghydweli, hyd yn oed tra'n gwylio'r teli. Dewch i ddawnsio a chanu, dewch blant Cymru. Dewch blant Cymru, dewch i ganu. Mae'n amser dawnsio, mae'n amser gwenu. Mae'n amser dawnsio, mae'n amser gwenu. Dewch blant Cymru. Da ni'n canu ym Mhorthmadog, da ni'n canu draw yn Rhyl. Da ni'n dawnsio'n Aberystwyth, chos mae dawnsio yn bril. Yng Nghaerfyrddin da ni'n canu, yng Rhondda da ni'n gwenu. Dewch am drip da ni wrth ganu ac i ddawnsio ledled Cymru. Dewch i ddawnsio a chanu, dewch blant Cymru. Mae'n amser dawnsio, mae'n amser gwenu, dewch blant Cymru.